subscribe yang ngong khandang pideng merong hangpi jangti non birdang tom ben arjupon iksina Laso roi pilang soa hawar lake 1978 aning kanpen rong choboche si non pu anta dobom bang bomlo sita isi kamang hu meme alam lake haladak ahawar along kacharli ahem isi do lata LP school chotlang haladak school amen lake roi pilang so English LP school dolo labangso LP school lake 1987 aning kanpen si ing puponlo halabangso LP school along si haladak aradatum kacharli bom bang bomlo Rupilang so English LP school lake non arta lake thongke rapli an arta ke chok thupo sita ke dobom RJ lake school ahem tinte det anpin anlo athela bangso school ahem arlo ke donangji asona mung abe pin anlo kangnia dim kitab mate luka chibia dim anta abe lan chotakalilang school ahem anta kangrak pro ansi thekpon long lasi rupilang so ahawar arat atum kachining ripon lakin non mate labangso school ahem RJ kapachilar nang po lapen desk bench sita nang pale nang po lapen school boundary sita kimrang nang po pusi nang pasini don lapen ilitum ahawar kacharli oso maratum ke ME lapen high school sita nang kimpo nang ji athe ladak kedo LP school an charlitang etlote ME high school an ke akahelosi osomar bidun nang etiti lasi ME lapen high school ke nang pinang pupusin nang pachinidon. Non hadjong difuana tupen kevang bom ihum AS09C5822 hormukeroy amotor thepo volongkomaji along Gobind Singnar akulat along patong kangrai kopai keme labangso porhut kulata hem putum kulata long abang ave lapen labangso birta long pen bokole police station atum adima longan palidam si gari mate amotor chipa hem puponlo Duar baguri daithor sinar arong sinar hem asarpi kasang terang pi arta ningkan trok sikep alang li ning kache thepen local MSc Richard tok bia phan kerap kelongja phan pura kerap kachohang alang li non keso chiklo ijon plengtanglo alang li arta sitami ningkan trok sikep an choktanglo alang li kache thana teng te non puanta government pen kerap mate ol e chatangka pustame longdon de pinlang pusi chithan pon alang li sikache langji pura tangka kadure mate kachilang ijia phanta akisung asonsi dolo lasi non ke do bom mate non ke AC kachari bom ake hai sar tuli ram rong hang aphan sitame kerap kelong jia phan pura alangli chuning ripon lo athe ke se ke chelang jia phan tan nona por pirthe long mawur ake somate COVID-19 avur kangdang flu penapon kedam ke wangta akasik sak asonsi do pusi alangli ke sopen ang si thanun lo alangli ke so sitame barpi ave pen jasemet barso ansi chiti chotlo alangli ke so non chiklo e jon plengtang lo lasi komatne abang phubang phijong si ningke me pen pusrame kerap ke longji pura alangli ning ing sampik ji pusi ning aklong pen ning chethepon lo alangli ning jepon lasi local MSc Sir Richard tok bia phan alangli kerap ke longwek ji pusi alangli ning kang sampen kerap nang pinang popusi kasang terang pining jepon pen chuning ri pado Barpipas tu tadam entar itu teknik ni di panang ratap le ratap putri ni jelo mo penta iking unenda iking hang ni amate ni paing no lab le ko ni pok thap te antam ni pok thap ta ke tu dak ta ai Kitul ni kibin ilo amik ang telo nang ram tati sar po nang kitu nang ngila nang
nhìn chứ là một bên là lòng Đó thì ní một thăm nang rap thật ta Ini ni dia sa nak pi pidu ba Asyik ada lah kiste ta dingi tek te dale nang rabin tha pu ha all ke tu non anda me me ni Arta tu king bukan thanan dia ni king a dipi ni king na chi rumun e la ni pok thap ke su pok ta chiti wa da pun ne lo hộp tập thông Không ta thăm rồi chiti wa da Đang đâm tìm bè mà lo phải thăn đi đâu bơ hai ta chỉ tham luôn ba su ta do da mun e lo hang tao em Hang đang mà tao. đang Đang đi đang mà Ia ping ni đâu king Ping đâu da mun e da lo da ka ba si pisa puri bom da ka ba si de bom thu ne da lo sta đồ vọt luôn nồi Đi vào được vọt đâu be wak de lo wak lo nang rap pa pu ni di king ni thu ne da lo ni su Mình chỉ ăn nó cho ni suaran bu da ke tu char ke Atoka numi lang kavipu Karbianglong akeji atung chini si KAC kachari atung pen Central Government chingki chithan si Karbianglong arlo towar melang wanlo rong arada tum ning karong lapen akejoy chithek long rintilo bonsita AC ningki duk abangke BBD sia towar non kaselam chukui holapen womulang susiluni janan akimi aiskima mate preparing mapusi rong arada tum karjupado athe ningkan hini ke thom aprang kasemar ajoke repairing asonsi palom tekang et lapen side bam mate akung ke thok therek ajok arwe ke jang pen pon rai rai det si thek pon long lasi di BBDC pen towar ban repairing kali polote kaselam pami muchot asonte pusi rong aradatum nang pachini Pinya birda la pon si kang ton pon iklo dongai thak ni